شهدادپور جي تاريخ ۾ پهريون انقلابي قدم سوشل ويلفيئر ڪميٽي تعلقه شهدادپور جي chairman Qamardeen Rahpoto ۽ assistant director social welfare Zahid Hussain Rind پاران ڇوڪرين لاء Shaheed Benazir Bhutto social welfare computer training centre جو افتتاح ڪيو ويو. سينٽر ۾ ڇوڪرين لاء مفت ڪمپيوٽر ڪورس ڪرايو ويندو. ڪمپيوٽر ٽريننگ سينٽر جو افتتاح P P M P A Shahid Abdulsalam Thaheem ribbon ڪاٽي ڪيو، جڏهن ته افتتاحي تقريب ۾ assistant commissioner ۽ chairman social welfare committee Qamardeen Rahpoto, director SIMS اسپتال Shahdadpur doctor Bashir Ahmed Jamali, district education officer Ghulam Mustafa لغاري، T E O primary Shahdadpur Muhammad Anwar Zardari, T E O secondary Muhammad Rafiq Arain, councillor municipal committee Shahdadpur Anwar Jamal, T E O secondary female Rukhsana Parveen, additional director social welfare Muslim Farooq, principal girls higher secondary school Shahdadpur madam Ayesha Latif, assistant director social welfare Khipro madam Zar Afshan Marri, director social welfare Shaheed Benazirabad Ghulam Muhammad Sahto, assistant director social welfare تعلقه شهدادپور زاهد حسين رند ۽ ٻين شرڪت ڪئي. ان موقعي تي آيل معزز مهمانن کي سوشل ويلفيئر ڪميٽي جي chairman Qamardeen Rahpoto ۽ assistant director social welfare Zahid Hussain Rind پاران لنگين جا تحفا ڏنا ويا ۽ معزز مهمانن جا ٿورا پڻ مڃيا جڏهن ته بهترين ڪارڪردگي ڏيکارڻ تي اسسٽنٽ ڊائريڪٽر سوشل ويلفيئر تعلقه شهدادپور زاهد حسين رند کي P P M P A Shahid Abdulsalam Thaheem, director social welfare Shaheed Benazirabad Ghulam Muhammad Sahto ۽ additional director Sanghar Muslim Farooq پاران مڃتا ايوارڊ سان نوازيو. جڏهن ته آخر ۾ معزز مهمانن girls higher secondary school Shahdadpur ۾ ٻوٽا لڳايا. ان موقعي تي اسڪول جي پرنسپل عائشه لطيف پاران معزز مهمانن جا ٿورا مڃيا. خير محمد رند، ڪوشش ڊجيٽل، مقصودو رند.